Бис ам кежээ турупкаш чадар, чаа, канчаар. Чаа, экии, экии. Кончуг байырлалдап, арай озадай берип туруп, буруудатып көргер. Озалдаа силер, улустар ам-даа келир. Ындыг бе де? Шыңгыраа чүнү күзээр силер, а? Шыңгыраага чүнү күзээр боор? Эндерек хөй-хөй фрилер садып бердим, сен дээр. Шыңгыраага болза ам амыдыралда чаптанчыг чаш үезинден аныяк, чалыы үеже чедип турарын барымдаалааштың, оозунга ынакшылды, чедиишкиннерни, аас-кежикти күзээр-дир бис. Четтирдивис, дуу бе? Бис. Аас-кежик, каң-кадык, шыңгыраа, мола киир шыңгыраа кылдыр. Улус-чон мурнунга аян тудуп, ада-иелерниң, бичии чаштарның сеткилин өөртүп, ырлап-ла чоруур-ла болзун. Каң-кадык, ынакшыл кезээшкин. Шыңгыраага ам чүгле экини, аас-кежикти, быжыг-кадыкшылды, оон аайын чоннуң мурнунга ам-даа хөй-хөй ырларны бараалгадып чоруурун база эш-өөрүнүң кандыг-даа байырлалдарынга экиде-даа, бактада эштерин кагбайн эдержип чоруурун күзеп каарын күзеп тур. Байырлалдыр, Шыңгыраа. Это был Роман Ондар. Это был Роман Ондар. Продолжаем дальше. Каң-кадыкшылды күзеп каар-дыр бис. Ам-даа чедиишкиннерни күзеп тур бис. Дайдыскы. Чогаалчы ажылынга хап чедиишкиннерни күзеп каар. Айма. Шупту-ла чугаалаан сөстерге кадышпышаан, мына кежин дугаар. Всегда сложно выступать последним, потому что слова кончаются, и надо что-то придумывать себе. Да, побольше путешествий, хороших моментов в жизни и побольше вкусной еды.